Шупашкар хулин социаллӑ тата экономика лару-тӑрӑвне тӑнӑҫлӑх кӗртес тӗлӗшпе 2011 ҫулта хула администрацийӗ ҫумӗнче ӗҫ ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Кӑҫал ун 5 ларӑвӗ иртнӗ. Налукпа ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлемен 106 организацие чӗнсе тӗрӗсленӗ. Паян та халӑх умӗнче хӑшӗ-пӗрин питне хӗретрӗҫ. Кӑҫалхи кӑрлач авӑн уйӑхӗсенче ирттернӗ ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗпе налук тӳлемен организацисене 400 миллион тенке яхӑн парӑм тӳлеттернӗ. Унсӑр пуҫне хула администрацинче ӗҫ укҫине тивӗҫлӗ тӳлемен тата конвертпа паракан организацисене тӑрӑ шыв ҫине кӑларас енӗпе хӗрӳ лини ӗҫлет. Телефонпа шӑнкӑравласа каланӑ информацие Чӑваш Ен прокуратурине пӗлтереҫҫӗ. Паянхи кун ҫакӑн пек 12 пӗлтерӳ шута илнӗ. Вӗсене тӗрӗслеме ятарлӑ рейд та ирттернӗ. Паянхи ларӑва 21 организаци ертӳҫине чӗнсе итлерӗҫ. Налук службин ӗҫченӗсем кашнинпех ҫирӗп калаҫрӗҫ. «Русский дом» организаци представителӗ Наталья Васильева ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳленӗ пулин те налук куҫарман. Предприяти представителӗ ҫакна экономикӑри йывӑр лару-тӑрупа ҫыхӑннине сӑлтавлать. «Ореол» организаци ертӳҫи Анастасия Емельянова пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун 18 ҫын ӗҫлекен организацире ӗҫ укҫине кашниех вӑхӑтра илет. Ҫапах та ҫакӑ организаци налук тӳлесрен час-часах пӑрӑнать. Пӗлтӗр пӗр пус та куҫарман. Кӑҫал вара ҫу тата ҫӗртме уйӑхӗсенче пӗтӗмӗшле 26 пин тенкӗ кӑна куҫарса панӑ. Ертӳҫӗ ҫакна кризиспа ҫыхӑнтарать. Клиентсем вара йывӑр лару-тӑрӑва пула банкрута тухнӑ та парӑма тӳлемеҫҫӗ. Темле йывӑр лару-тӑру пулсан та налука вӑхӑтра тата тивӗҫлӗ тӳлемеллине пӗлтереҫҫӗ налук службин ӗҫченӗсем. Унсӑрӑн штраф тӳлесрен хӑтӑлма ҫук. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Расиль Мухаметов.